Yo te puede imaginar, no, mga amigo, no? Ta mira yo el situación de estos dos. Ta quebra mi corazón con el situación de ila. So, taki yo para alcanza yo contigo poco ayuda, contigo pati con el dito hermano. No, gracias. Gilang, laban lang kita na bida, ha? No manlinga sa ni Dios, tauwi ka naton. Resa kita, ha? No hay imposible con el Dios, queda tu bueno. Amen. So, este mga tiempo, no? At nakikita dentro del Gapo, mira ustedes, el mga alrededor, tiene mga siembraw mga gulay. So, aquí, nautulaw también, no? So, tiene taara, ansina el vida aquí, no? Ang mga sembrador, ansina el busca la vida na este lugar. So, bonito, no? Bonito mira. Tiene mga garden-garden di ila. Tiene mga ah, siembra. So, presko na mga naokos di aton. So, shout out ko na kelyos mga Sambuangueño, mga OFW, tali aura tan mismo nel Zamboanga City. So, amos te para pwede man relax relax, pwede mira el alrededor. So, pasando con el camino. Tiene que pregunta onde dos te. So, aquí na Gapo, sitio Gapo, na barangay de Mercedes siyempre. Kita busa kita con el man hermano. Sabi ustedes no mga amigo, el man hermano, según mga persons with disability sila, no? Tiene sila un poco tabla kita un poco tormento di la pasada también na vida uno uno el bien tan necesita sila, so el pobreza talli, el segundo el di la situación, tiene sila kondisyon na di ila cuerpo. Sabi ustedes, tadirihi lang ka nato nel Dios, si onde kita una ay atraka para kun este di aton ah, misyon, misyon di aton para ayuda con el mga tanesesita. Okay mga amigo, presentalmente takita min kita aura na itong vlog. Este aura vlog di mio, anda kita con este dos, no? Individual, man hermano, este. Y mira kita sitwasyon de este mga PWD. So bene, anda kita mira sitwasyon. Buenas. So, buenas. Okay kami, no? Unda kami na con el man hermano. Pasando kita. Tiene kita kay kami na kay hindi na pwede entra el vehículo aquí man standby. So, all right. So, kita. Mira ustedes el sitio aquí. Ne, onde para man agua, saka agua, tiene bomba de agua. Okay? Nada ki mga kasa o, mga kung kin pwede ayuda, no? Pobre también, no? Y ahora, sabi kita el sitwasyon di ila, no? Siyempre, el di yung cameraman, si Vince, thank you contigo, no? Amo se el filmi ka natin ta, sige. Di yung cameraman, one day, he will be a policeman. So, Sitio Gapo, Barangay de Mercedes. Okay. Okay. Areteles. Doon tayo makita na sagbot. Okay. All right. Aki, pwede mira. So, mga amigo, no? Tamira ustedes aquí na dimio derecha. Este el casa donde kita anda. Pwede kita mira con este don. Dos man hermano. Asigun. Ojalá pwede kita kunila man kwento. No? Pero antes de este man historia yo kanila, tiene que at Mandaan na yo kanila usa el dila mga kamisa kay para kay para hindi ka naton kwan na diaton videos, no? So para la kita. Tamira ustedes, no, mga amigo. Man hermano talia dentro. Es el casa. Kabar entre buukan. Un poco distansya con el mga komunidad, no? Alya o, talya el mga casa dentro es entre sagingan, ali el mga otro mga vecinos, no? Pero aquí no hay. Puro buok. So, miro sa es buok. Tiene también aquí o camino. No sé si okay, medyo may gani kayo, lejos, no, animal, tiene animal alibaka, tiene cabrito tamira kita. So, amos eh, no? So, aquí ahora, amos el uno del yaton mga mira kita ko sa sitwasyon. Pero antes de todo, si Vince mandaan na yung anda alya para manda usa kamisa, tadali usa kamisa con el man hermano para pwede kita, no, dali mira na diaton na mira ustedes sa sitwasyon. Entre bukan, tiene caña, tiene pono de no sé, no sé lang si cosa si pono, no? So aquí mismo, so aquí mangkwento kita ahora un rato. Sa dito yun, sir? Ito el Unyaw. Di, di mujer hermana dila? Sí. Okay, sige, sige. Contigo rin conversa luego, sir. Anda. So, okay. So mga amigo, no, nakikita, anda kita con este dos man hermano. Sabi kita dila sitwasyon, no. Aquí entre buukan este. Asigun, tiene pamilya, el ta anda kanila que lleva comida, ta atende kanila cosa el cosa lo que puede. No, na bien tormento el di aton ben carestía pakat el tiempo ahora. So taki ahora el team del The Gino Project para ayuda. So este por medio de este diamond video takeda este posible por causa con ustedes. Ustedes tamira ahora kanamon mga viewers. Ustedes at dale puwersa con este vlog del The Gino Project. So mira kita el sitwasyon bene. So buenas. Ay buenas. Ay sí. Pwede yo entra? Ay, okay. So, tiene cosa, dato to ha. Mira ustedes, aquí el payag, no? At aquí si Benito sir. Okay, pregunta yo sir, no? Contigo. Alright, taki aura, tiene kita kung kanya pregunta kino kay si Sir L1 tamira pati el di suyo esposa. Amo el ta atende kanila dos, no, man hermano. So antes de todo, kaya na yung pregunta con sir, no? El before yung pregunta kanila el sitwasyon dila. Sir, buenas contigo. Buenas, Sí. sir. Sí, iyo si Gino Franco Torres del The Gino Project. Sí. So iyo sir, taliba yung mga tanda yo check yung mga sitwasyon de ustedes y taliba kami Diamond Mission para ayuda con el mga ta necesita. So sir, cosa di tu nombre? Si Alberto Villaruel. Alberto Villaruel. So ito el Cuñado. kunyaw tu. Sí. Quiere decir LL brother-in-law de estos mga man er, cosa se sila sir, man hermano? Un hermano sila si Set Dos. Hermano. Nakalib yung mujer, amo que el mayor. Alright. So quién el ta atende kanila? Iyo sir, tabi lang kanila. Todo el día, aga, tarde. So, amos de no, el sitwasyon ahora. Este ser sila sir, cosas de sila, ansina ya sila, cosas kanila pasa. De antes eso sir, ta sige pa sa trabaho conmigo. Kaba como bigla lang sila como que no may puwersa. Okay. Yep. Yep. ba kanila check la, la hospital, ma-finding man. Pero na, el di ila kwan, ta pwede kanila mong konversa, ta pwede kita kanila yan Intindi. interact si. Sí. Tali siyempre el inteligente di ila kwan. Sí. Ah, okay. So, as you kwan ha, condition este, hindi man yung eksperto, pero el asigun con el kunyaw, kun sir Alberto. Alberto, amos de ella sucede con este dos man hermano. So sila el ta atende ahora, so sila el ta mira con este man hermano. So aquí sa sila sir, ta durmi? Sí, sir. Okay, kay dala man sila barang basketball court. Si. Kabarya man laman el konsehal Kalila se parta. Amo tiya ribalta sila. Hindi yo ta entramite sir no, pero pregunta yo, alya ba na di ustedes ba kay ustedes man el mas cerca pamilya, Sí. tiene ba no iba lugar, alya con ustedes jutay cosa el Sí. problema porque hindi Alya alya. sir, no quiere sila sir, el del mga bisinos. No quiere tel kanila. Por qué man sila no quiere? Kay Quería por saber. causa tal sir, kay sir, iba ba sila sir, tagrita man. Ora del noche. Okay. So ta disturba. Sí. Pero si pwede kita kanila mankwento, kaya sila konversa, kaya sila Sí, pwede. Sige. Bert, Okay. conversa do Bert. Okay. Si antes de antes no ken el una aquí sir, si Este, Okay. mayor. So Benikino, mira kita. Este el mayor. Si un rato. Pone contigo, sir, ha. Para, Cierto. para claro kita. Si aquí tú para. Dito yung nombre, sir? Si Jobert Mendoza to. Jobert Mendoza. Okay. Sí. So, ¿cuánto año es tú? 41. 41. Sí. 19 94. and 1984. Sí, 1994. Mga amigo, kaedad de mio, 1984. Cosa tu, cosa pasa contigo? ¿Por qué tú ansino? De repente tú katrapay pispan. Ganun. Después, Es que son cierto. Mga 7 años to. Sí. 7 años tú. Enfermedad. So, el dito yu antes, tabi siya tu pispan. Ay, nito sa trabaho. Tatrabaha tu ya. Ah, tatrabaha ya. Okay. Kung ganun, ilang. Ah, okay. So, ¿qué tal man dito sitwasyon na Kiara? Hindi ba tu tatormenta ki? Tormenta sa liga de noche. Mana mo. Kailangan si Chenebulan na mo to. Pakilaya ta come ustedes. Pwede kumi. Salimos mío. Pulo. Repiten manong. Dito yung kunyaw, Huh? di ba contigo? Si amo el taliba. Hindi ba tuta como aquí si de noche kasi ki tiene no hay que corriente, no? No hay corriente, sir. Solar. Solar. Sí. Ataka to. Kilaya man si hindi na YouTube. Hindi yo te puede imaginar, no, mga amigo, no? Ta mira yo el situación de estos dos. Ta quebra mi corazón con el situación de ila. Pero pakikita para pwede kita ayuda. Mga kenta mira este mga tiempo. Pakita na siyudad de Zamboanga. Ta sosete ka nato na tiene mga ansina. Tiene mga pamilya, ta intende kita, no pwede mas sila hace mas mucho pa pwede nada or hace un poco bueno el mga vida de estos, pero kay el situación también de pobreza, amo kanila tariba ara no. Cosa tu cosa tu ara ta city. Otro aguanta entonces. Otro. Otro. No hay tu fuerza. Aguantan tú. So taki iyo para alcanza yo contigo poco ayuda contigo pati con el dito hermano. No, gracias. Matu matuluran no kay taki kita. Hindi lang kasi el primera vez pwede yo bisita con ustedes aquí. Sí, sir. Tiene kita mga viewers, tiene mga corazón, pwede ayuda con ustedes. Yun lang. Ah. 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 So, sabi yo, el gobierno tamira este klase sitwasyon. Na intindi kita no este pasada. Pero tiene pa ustedes, especialmente kita, kita direkta ka naton. Makita bueno tal el gobierno te ayuda no. Pero si mas corre el ayuda puede alcanza tali kita. Ustedes mga viewers aura tamira. Yo mismo ta pidió ayuda con ustedes. Ah, puera con es, con el cosa ustedes cosa ustedes puede alcanzar kanila. No hay masking cosa. Di cosa man say cantidad o cosa ba cosa ustedes quiere darle sale na corazón. Este el si el man hermano. So dito yu ustedes got body got ustedes kitos pati dito hermano. Yeah. Si ustedes lang takidos, cosa man ustedes taman kwento, pati dito hermano, ka igual tamen ustedes tiene kondisyon. Andiyan lang kami. Diyan to. Mm. Mm. San Miran lang kami. Mm. Mm. So, okay. So, ito to conversa con del dito yu pana. Aquí tu sir, otra vez sir. So, sir, ya mira yo la situación ahora. Ah, mío, tiene yung cosa puede alcanza, tiene poco grocery kanila. Tiene sila puede sila, tiene leche, tiene azúcar, tiene kita kape para tiene kita mga noodles. Si, sir. So, pidia lang tamin yung contigo, hace poco largo el dito yung pasensya, atende ko nila, dos, kay ustedes gat itugat el mas acerca, pati dito yung mujer, especialmente dito yung mujer, kay el hermana, Si. el tamira con estos man hermano, kay sabi to, nabida kasi ang sina, no? No makita man judge con el condition del mga gente. Kay si pensa-pensa lang kita, no? Si estos intacto, tamira yo, esto siya ahora ta ayuda con el otro pa ta necesita. Pero kaya tu pa lang takinapalmo del di la vida ansina el sitwasyon pesaw no pesaw el sitwasyon kita pasa este mga tiempo. So sir, cosa tu puede hablar con el diaton mga Yo ya tapi, que totale ayuda. yo tapi de lang yo kay gracias kay tapa de tila ayuda ko niyo kay yo también tila tayo alak inspector mel to tayo habla kanila habla or todo el hora taki hindi pasa ora kami lang tayo maraki kanila sir. Tiene tu anak cuánto año dito yung special child? Si 30 años sir. 30 años. Si wala ka sir tapa de kal camino. Ta conversa. Hindi. Hindi kita conversa. Por eso, hasta di mi mujer, sir, no puede tanto kanila benaki. Di di o tapo del alaki. Domingo. Al domingo takitil kami. So todo el día basta cosa tu puede hacer manera con nila. Si. Kasi lang kita sir ha. Si. Kay sabi yo hindi hindi fácil para atende ang sina Si. sitwasyon. Label malada ka ni sir, tabla kumigo. Yun lang daw, kunaw, ya pwede ko na sa kuida. Abla ya sila yung pasyensya, taon din yung pasyensya. Dios te bendiga. Kaya abla yung, abla kayo makilang pilit yung kanila, pero yung kanila diya. Ito diya kanila sir. Amen. Pues sinabi, si Malo tasil tila, ligagalo kita, dali lang yung kanila, la pasyensya ka ba, malo siya tasil tila, bolbe yun dahil. Under barangay Basteki. Talabaan, Talabaan niya, pero Si. nagapo kita tapasa. si, gapo. Okay. So na sitio Gapo kami ya entra para na Mercedes ha, Barangay Mercedes na sitio Gapo. Trabesa kita kung sa camino. Este aura under ya este aki na Barangay de Talabaan. So aki na medyo deste entre buukan aki kanila area po ni. So aki el makatriste no sitwasyon ko sa pasa kay yat po ni anay kanila aki. Sila pa sa ulong hermana, sir. Ang matal siyempre, sir. Bali, 13 sila. Melor. Minor. Si. Si. Okay. Okay, sir. Thank you, sir. Wikita kun wikita kun kwa no. Di so yung Pwede to ng kwento sir. Kung naldiaton mga ken contigo tamira ahora, pwede to ayuda kanila direkta. Tormenta bosniana. Yo me quiero kanila, pero como de antes, okay, chao. La puede ir a kanila. Como ahora no puede. Mata ko yung mana. Saan ang galingan yung sa lahat yung mga nila. Ginawa nila. Kere tumira kanila. Si Tabuya man sila kung tiyugin, no? Si Chamba Chamba si anda sila palagi. Hindi na yun nila. Matuluran no kay sabi to tiene gente el pwede ka na tumira eh, ayuda contigo. So sabi to tiene yo yali ba contigo ali pan estaba na KT Bakery sabroso el pan no pwede ayuda merienda travesa kita el hambre so tiene kita keliba. So kamusta el sitwasyon sa mga tiempo tiene yo que dale contigo no el alcanza yo contigo con el poco ayuda. Este estaba na diaton mga sponsor. Pero no to manlingasa posible gat no bien posible con el Dios. No hay imposible con el Dios. Liga siempre otro pa mga ayuda aquí. Por medio con este vlog, iyo mismo aura pa lang tarindi ayo gracias in advance. Thank you con el ken ayuda. Taki kami mang-contact lang ka namon, pwede kami ayuda. Kay este mga pamilya tanisisita si ayuda. So, chenyo ke dale. Okay? Taki, taliba kita. Sir, garatus te. Kabar cheni kita pan. So, cheni kita pan. Que después aga agaratus si Punito no. Dali contigo sir, ayuda sir, compra tu arroz sir ha. Sí. Nila para Dios dito para cheni kita kwan. Dali contigo 2,000. Ito, compra tu arroz para Gracias, ulam pati kanila ha. Si sir, gracias. Kaya pwede pati dito ayuda ko nila. Contigo este entrega kay por causa usted ito man el tamira con estos. Si, So si deja kita tamin ko sa gamit aki perde lang sir. kilaya. Perde lang. Tiene que taruba pa. Bueno, sir, si wala, estar sila dormido, sir. Kasaka. Sa kayo sitwasyon, umihento na tormento ka Por din. eso gano'n, sir, el cosa tagali ayuda, sir. Ala ko na kasa tagali. Tala naman mi kasa la kanto ko mi. So bus kayo contigo siyempre no. Si. Si Man. Basta, el tatuloy ala la basketball court, akal kasa para ki, di mi sir. Okay. Ha? Di pa ka ba, di pa ka ba di mi kasa? Pwede ba, di pa ka ba di mi Pwede sila. kasa? Tapi di sila Kusalita pidi sir? Tapi di sila kay ala ko mi ka keda. Si. Ano pwede ba tingkandara di la no quiere. Okay. Okay. Yo entro en Vietnam. Okay. So, dali kita sir ha, kanila Okay. sir. Do, dali kita kun pwede ba to agara? Pan, ta pwede ta come tu pan. Dali pan, agara tu. Si, pwede tu come pan. Si Jo nombre Joberto. Jobert- Jobert. Joberto. Villaruel. So si Joberto Mendoza. Mendoza. Mira tú, mira ustedes. Un Jobert. No, aquí otro lado, uno hermano kita dale. Ito. Entra kita aquí. Come tú, come ha. Kita laman el barriga. Sitwasyon, no? Dito yung nombre? Rone, Ronel. Ronel, no? Si, Ronel. Ronel. Gilang, laban lang kita na bida ha. No manlingas at ni Dios, tauwi ka naton. Resa kita ha. No hay imposible con el Dios, queda tu bueno. Amen. Fuera con este, personalmente iyo, dali ko contigo aki plywood Sí, sir. para aumenta tapa kay Priyo si de noche ki. El di mío ya lang, pidia lang yung ayuda con el dito yung vecino, sorry ito, Sí. ustedes siya lang el pone. Sí. So uno de este mga dia iliba yung aki, Sí. el plywood para komportable también masinkilaya sila aki. Sí, sir. So gracias contigo sir. Sí. Gracias con ustedes ha. Dito. Okay, thank you. Thank